Okay, selamat datang ngagai Press TV. Begulai aku host kita Presley Lim. Okay, jadi sehari tu kita bisi lagu ti deka di react ya. Ianya ari Rodriguez Wan bertajuk Baka Tekang Intan. Ha, Baka Tekang Intan ko ya. Okay, so ya, yeah, lagu tu baru dirilis uh, berapa hari ya? Ni ingat ko. Nunggu aku meda lah. 6 hari yang yang lalu, 6 hari yang lalu and ya diproduce oleh Francis 5 Production. So I asai ko uh, sida tu adalah under Harry Francis, uh, sida Melissa Francis, okay. So yeah, shout out to uh, bala-bala penyanyi kita nya. And yeah, Rodriguez One Baka Teka Intan. So lagu tu lagu baru dikeluar orang. And kita dekat uh, ngaga reaction and review lah. So dia tu lagu tu bisa 200 ribu, okay, dalam masa 6 hari ya. So nya adalah laju, okay, lajunya ni ke. So ya lah, nya kita akan ninga lepas aku uh, berapa kala ninga lagu tu aku mendak baru keluar nya aku lalu terus. Oh, keni gaya lagu tu. Okay. Ya, jadi sebelum aku mula, aku dekat meri terima kasih ngagai siapa aku dah subscribe, okay, siapa aku dah komen, siapa aku dah like uh, video seberau tu, support kita Mama Berga bagi aku. Jadi ngarap ke ya, ngarap ke kita boleh berperindang sama-sama meh. Uh, ngau uh, Rodriguez One. Uh, bakal tekan Intan. Alright. Sarinya Alex One Datuk Rodriguez One. Yeah. Orang bernama One nemu belagu mu megang belakang. Yeah. Oh. Yo. Rancak tu. Ya. Oh, bah tamuk. Abah tamuk tak saya ko. Dah, nak nemu tamuk di ni lah. Pi tamuk kucing. Pi beat ya. Rancak. Ya. Oh ya. Yeah. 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 Nya eh macam Harry Francis lah ya. Saya ko ya, ya ya ya. Ya menya. Nya Harry Francis pun kang ajaib joget bago. Ya. Okay. Let's go. Malam sunyi di pancar bulan. Okay, malam sunyi. Aku ngasai keketap jantung tua berimbang. Aha, aha. Arame tua sama-sama bersemaya. Ya. Hidup sekongsi nyentuh jemaah ilang. Wah. Saya madah malam sunyi ko ya ya nama ko tadi nu kai. Bulan aku ngasai keketap jantung tua berimbai. Ya, aku ngasai uh, tua berimbai ko ya tadi. So yeah. Basically ya namanya ya ka express feeling ya ngagai pangan ya lah ataupun bini ya nemu. Tapi saya ko beda kawin ya. Beda kawin Rodriguez One tua saya ko. Ya. Sunyi di pancar bulan. Aku ngasai keketap jantung tua berimbai. Ya, ya, ya. Balai balai bo nyu poco-poco dia. Ngau makan balai bo nu goi betul. Bulan Betul, betul, Aku ngasai keketap jantung tua berimbai. Yo, tadi balai bo. Arame tua sama-sama bersemaya. Ya. Hidup sekongsi nyentuh jemaah ilang. Mas Awin. Asai tetemu tekang intan. Ya. Nuat sulu ngasuh atiku cukup gidan. Oh, po, nama nama nak tengah suara cukup gidan ni. Ya, senyum ya ke ataupun uh, tahu kai. Uh, ni buah langgai, langgai maya tersebut. Temu tekang intan. Nuat sulu ngasuh atiku cukup gidan. Ya. Nama ke, nama ke. Dia tunuan diambil aku Ya. ke pangan Okay. Ila lusa apai indai tua beisa. Ah, pemodal bambu isan jaga aku ya. Ah, betunga. Huh, bambu isan mah pedih bagi aku. Bela aku selalu meda orang kahwin nah. Ya sida maya sida bambu isan pu namanya kadang-kadang semangkuk tuak. You know, team away ngelaban team home. Uh, team home tu tadi siapa ke organize rami nya lah. Ari pihak induk ke pihak laki. Uh, team home ngelaban team away. Pu bila sida ya dah belaban gila lah. Aku pun nyu nyerengat bulu meda sida ya. Saya gelik ku meda. Laban utai ke dirup sida ya nya mayuh ne. Kadang nama ngirup ngena straw, uh, ngirup ari ari mangkuk dia nya ngena straw ge. Uh, ih. Ke pangan ila lusa. Komen ba baru dia siapa ke kala meda orang bermuisan. Oh, ente na nama nama feeling kita bila orang bila orang bermuisan. Apai indai tua beisa. Pernah ada kuih nak? Pernah ada kuih nak nang kuih? Ngan nang dalam music video kuih nak. Ngagai yang ngena motosikal. Ya. Okay. Ambis menua di pusing aku. Ya. Nadai siku bakal nonton. Ambil yang menua di pusing aku ya. Kini ngagai Lubuan tu, ngagai Kapit, ngagai Selangau, Serian, semua daerah Sarawak. Nah lah, yang ada habis menua di pusing dah saya ke seluruh dunia. Ya, yeah, nadai lah betul ni je, okay. Betul ni je. So yang ada So basically yang ada tadi ya udah ngagai kini-kini tempat. So maybe ya survey maybe ya survey kini bakal bala indo ke daripada ya. So yang ada nadai nadai bakal nuan ko ya. Mayo-mayo indo tu ka bisik ke jegit kini ataupun bisik kena ngam ba mata ya lah. So nya yang ada nuan paling ngam ko ya. Nadai indo indo ba tempat ukai ika dah daripada aku lama tu nadai ko ya. So nya maksud tuan kita itu. Nadai siku bakal nonton. Ya. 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 Sanggup aku nujat tasik biru. Yo, shout out to Tasik Biru yo. Tasik Biru. Oh, Tasik Biru nya legend lah laban aku suba. Agi miat suba pun selalu ngagai, ngagai Tasik Biru kian. Baik sida family ko dah. So yeah. Tapi empai lama tapi empai lama bila sida family ku bisa ngagai Tasik Biru kian. Okay, family ku aja ah. Aku meda ba Facebook, aku meda ba Facebook pun sama bisa orang ngepost madai pasal jaketnya bau. Alah, untuk orang ke gawak bertasik biru dia. Ah, cuci-cuci lah jaketnya, okay. Anang anang ngelak kia berkasam lah labannya kita sigi nemu. Kita sigi nemunya untuk diguna bala pengguna awam deh. So, anang ngelak kia bau kenya. Laban orang kena ya. Kasih orang ke kena nyium bau tenguang. Ni kau muteh. Oleh aja muteh pada dalam airnya, jangan buat air dah. Okey, sambung. Nadai siku bakal nonton. Ya. Sanggup aku nujat tasik biru. Asal metua bagulai sulu. Nyau berasai bakal mimpi. Ya. Nuan nerima aku asing. Ya. So overall, jadi nengkat tu aku ninga Rodriguez One. Lepas aku baru ninga ya agak tok kali pertama aku ninga Rodriguez One belagu ya. Aku nak nemu ya bising agak lagu bukai kena tapi tok adalah lagu pertama ya dari egg ari aku. So bagi aku suara ya mana ya bising kat sesbaka mimit ngau suara Harry Francis. Ya. So Ma manah nya. Aa enti baka enggau suara baka enggau Harry Francine tu tadi. And enda ngira lah sama ke enda tapi bagi aku iya amat manah suara. Iya bisi bakat. Terima aku asi Makai sepinggai idup sekunsi Yeah, makai sepinggai idup sekunsi yo. Yeah. Hmm. Yeah. Steady, steady. Bungai di kebun Hmm. Tang ati aku tetap milih nuan nambun Yeah. Ati aku enda mudah ngalih ke bukai. Taja iya madah taja mayuh bungai di kebun eh. So masuk iya tadi aaa taja mayuh bungai ros ba kebun din mula ba kebun bisi bungai ros ka. Taja mayuh bungai ros aaa aku tetap milih bonsai ku iya. Aaa laban bonsai tu berega agi ke. Aaa bonsai nya iya madah tadi aku tetap milih nuan ku iya mayuh bungai ba din no lah. So ya mayuh indu ba luar. Tapi aku tetap milih nuan ku iya. Bungai tu tadi iya sempama lah baka ukai ngena bungai aja kitai nyema ke indu tu uhh ngena ikan uhh mayuh ikan ba tasik ku iya. Nya lah orang madah bila orang putus cinta nya iya madah anang tusah ati agi mayuh ikan ba laut uhh ba laut ba sungai ka uhh ginti ginti ke nya yeah. Ati aku enda mudah ngalih ke bukai Taja gamal tua ila sama tua. Yeah. Steady, steady. Po, nemu bejugit neh. Wah, bisi bakat anak mit tu ila. Tarik, tarik nyo. Wow. Ama jeng, ama jeng. Nyun kujuk kejuak nya. Wah, ise. Gila lah. Gila-gila lah. Gila-gila lah. Hmm, ya, ya, ya. Amat cun kena rami tu. Aku ka ini dua tarung ngena tu. Ya, ya. Okey. Nama agi, nama agi. Okey. Ya. Sigi asai baka mimpi bila crush kitai nerima kitai deh. Aaa baka aku suba aku suba meh nundi bini ku pun sama. Aaa aku enda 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 percaya ku iya ka nerima ku. Aaa tu sedikit perkongsian lah tu sedikit perkongsian ngagai bala kita viewer lah. Aaa suba maya aku nundi bini ku suba aku nya ku dia relate nama enggau padah penyanyi kitai tu. So iya madah asai ke mimpi ku iya. Nyau bila ku bila bini ku suba maya iya bedau jadi enggau aku iya nerima aku suba oh mama asai baka mimpi asai ke bula ku iya. Ka meli numur. Ye nadai alu numur. No lah. Okay nya iya tadi uhh aku nya aku madah tadi ulih aku ulih mengaitkan aku faham nama tadi padah iya okay. Okay. Idup sekunsi, anda nak sekunsi. Yeah. Yeah. Shout out tu ngagai bala ibu betamu dia ya. Mama seputing enda. Fuh, gila lah. Wow. Ya. Woo. Hmm. Ya, anda milih bungai bukai ya. Anang, anang. Ati aku enda mudah ngalih ke bukai Taja gamal tua ila sama tua. Ya, taja gamal sama tuai. Nyu bekeduat kening ditu, ditu nyu bisi ragum nyu putih ka nyu tumu uban. Yeah, nya gama tuai. Yeah. Steady Rodriguez Wan, steady. Yeah. Ya, nemit na rindu ngena ya. Dah ngena ngepai ban rindu. Rindu meda. Okey, nya ya tadi Rodriguez Wan baka tekeng intan. Ha, nama pendapat aku ba lagu tu, ha, bagi pendapat aku sigi manih very very nice. Ha, cun kena acak kuya maya rami ku ya. Maya bisi on cun muka lagu tu, you know. Iya ulih kena betanda very very rancak. Okay. So ngagai Francis 5 Production, ha, tu kredit ngagai kita semua. Terima kasih laban ko produce lagu tu. Aku ber, menghargai karya kita mamai laban jama manah deh. Aku teperindang enggau Rodriguez Wan. So shout out to you Rodriguez Wan laban dah merindang kami. Aku amat terhibur enggau music video seraya ke enggau leka lagu enggau tune lagu tu mega semua manah magang. So yeah. So eh tadi so basically lagu tu madah pasal iya uhh iya berasai gaga ati uhh laban uhh pangan iya ka nerima iya. So asai nya lah so munyi ku iya tadi asai ke mimpi nuan ka nerima aku ku iya. So nya lah pasal masu lagu tu tadi okay. And then ya nya aja ari aku. Terima kasih laba ka penang aku, terima kasih laba ka sangkai ba channel aku. Ku ngarap kita teribu meda reaction aku nyadi aku betemu enggau kita baru ba reaction nya seterusnya. Stay healthy, stay positive and anu ne ingat senyum selalu ya. Okay.